amintsika io e koragna amintsika mikasiky prestige satria en direct na parce qu'elle vite. Oui, je conduis fatach. Là, je conduis plus. Conduire marine zatakefa. Zakefa tu me conduire, fotoni. Ikranga chica. Eza masini téléphone, timba maliki. Bonsoir. Tokoeza timba maliki dikchizda. Atoko yetu za chita. Nunca pecha kwetu. Ambara zaye dasa maringzana ro. Sua pecha ku yo telefone maringza tsara ul diabe. Coucou. Salut. Bon. Maeno, maring tsara, maring. Ah, d'accord, ok. Ben, ok, zo base zo kuranga. Zani volga tam ansanga we, zavlanku. Ndasa fudinchika tsara vechika tsy maring tabataba. Voilà. Karaina tsika tsy maring tabataba ivelany. Bon, nangano direct, non, nangano publication zana tsanga we. Agnano direct za mikasiky ny mot prestige satria zegny maro aminjare artiste zareo zatsy agnatiny za monko tsendrika artiste satria fotony za mbola tsy star donc mbola tsy supposé ko hoe tafiditra agnatiny rangé njare fô koragnana eto zegny mikasiky hoe le mot prestige maro amin'ny artiste gasy zegny tsy mahay tsara hoe ino madikany prestige zegny mety hainjare fa mety hoe tsy hainanjare za sûr fa presque la plupart ny artiste gasy zao mahay français aby jiaby ke ino ma tsy haizanjare hoe prestige hainjare tsara le raha fa le fehiny zegny no tiako atongavagna eto so de ici tendraka akagny hoe anao raiky maolo mahay français hoe mahay française rehefa le fehiny zegny no tiako atongavagna eto de mitandrignesa tsara e ho anareo zay te hiditra agnatin'ny monde ny musique surtout anareo le mbola leza rehefa agnatin'ny zio boka misy sarosarotro volagny hely zay fa ho anareo le zay mbola tiditra agnatin'ny monde io zegny tegna volagniko déjà ampidira invité en direct antsika ty aby namanamagna jiaby de partage tsara izy ty fa mba tiako mba fagniriako zegny mba ho hitany artiste maromaro bon hiditra amile tegna votoatiny resaka amizay tsika matetika amin'ny artiste gasy zegny kofa hoe mitagna prestige kofa mitagna prestige zegny aminjare coucou Maline bon kofa mitagna prestige zegny fiaveran'ny artiste sasantsasany azy miavony zany hoe artiste araiky kofa mitagna prestige mitazony prestige coucou ma belle Kerloucha Mev kofa mitazony prestige zegny ny artiste araiky dia hoe voalohany kafa ataon'olo bonjour olo igny kafa tsisy importance ny aminazy zany hoe kofa olo tsy important aminazy loatra olo igny ataonao bonjour na ifeo i diva tsoregninao juste 1 mètre miala izy fo na ataoko hoe quelques centimètres anao miala izy diva tsoregninao ifeonazy mamaly bonjour igny za zagny ny atao hoe prestige amin'ny artiste gasy sasany de amin'ny
De misy fotoagna koa ohatra hoe misy zao artista hono fa za tsy mbola nahita, za manko tsy de tegna hoe mananamagna maro be. Tiako aby artista jiaby, tiako aby jiaby, fa za fô zegny azon'le tsy de olo tia miboaka de lasa tsy de mifanerasera, fa hono no arignesako hoe misy zao artista ohatra hoe angala sary, mifidy olo izy angalany sary. Zany zao prestige amin'olo sasany. De misy ohatra hoe la plupart zegny le fiavognagny ohatra raha mivolaniko teo igny, kamo ataon'olo bonjour malegny amaly, ikoragnan'olo tsy de mamaly, tsy mba jamais mba magnano premier pas magnano bonjour amin'olo. Za sûre fa anareo artista malaza reo mahay tsara raha tiako volagnina aketo, satria maro amin'ny artista malaza namanareo mety tsy magnano bonjour anareo mihitsy raha tsy anareo magnano bonjour izy aloha. Oui, misy zao artista gasy tegna karaha zegny, tsy maintsy olo zegny magnano premier pas aminazy zay izy vao miresaka. De misy ndraiky rehefa kofa volagnanao izy de mikoragna koa izy, fa misy na mivolagna aranao tsy raha ino. Ouais, adaro telefonitsika ty asa ataoko akô ekistiniana ici just yeah. Ke misy zegny, misy amin'ny sasany zegny na mivolagna aranao tsy raha ino, ohatra hoe mba ti commence conversation amicale aminazy, izy tsy miraharaha, satria migarde prestige zegny fieritreretany regny. Nefa eto za tegna agnazava aminareo mihitsy hoe ny figardegna prestige tompoko tsy fiavognana velively. Raha ohatra ka izay no antsoinao hoe prestige de diso lalagna be anao fa mila miverigna, mila mipody amin'ny fiainagna tokony ho izy. De ivolagnako aketo za tsy misy hoe artista tiako volagny sagnatria ialako tsigny be de be, tegna hoe ialako tsigny, tegna hoe miala tsigny be za, so de misy hoe choqué agnoagny, na misy artista zegny hoe tafintohigny amin'ny raha koragniko aketo hoe karaha hoe mivize azy. Non, tsisy, satria za zao mbola tsy de azoko lazaigna hoe mbola tsy de nisy olo nagnano raha karaha zegny tamina, noho le za tsy de olo tia miboaka tragno, za koa fa tsy miasa presque an-tragnoko fogna, de tsy de ahitan'olo fotoagna zegny nanaovagna raha zegny amina. Fa za ndraiky maro mpankafy artista hitako mipepe, de maro koa ny hitany masoko, na tsy voatery ho za mavoa izy fa na tsy voatery ho za le navoa izy fa maro ny hitany masoko. Donc zegny aviany za mivolagna eto. Ampodiko amizay, ny prestige tsy fiavognana velively, tsy sagnatriaka hoe andefasagna message anao ataonao vu, atao bonjour anao amin'ny lalagna, kamo anao amaly, na ifidifidiananao olo ivolagnanao, na koa hoe angatany mpankafy anao mba angala sary de kamo anao, satria le olo mety hoe tsy olo important be aminao. Tsy zegny velively no atao hoe prestige. Ny prestige tsy fiavognana, fa plutôt olo migarde prestige zegny olo réservé. Asa ataoko hoe za zao misy artiste ato tegna hitako hoe migarde prestige, tegna tsara, félicitation, tegna hoe félicité ko be mihitsy
Dylan am resaka prestige ty satria Dylan zao malaza fa cool, malaza tsy miavogno nefa vie privée Dylan tsy haintsika am réseaux sociaux zany hoe raha am Facebook tsy ahitavanao resaka vie privée Dylan hoe miparitaka be. Eny olombelogno izy tsy maintsy misy raha fo hain'olo mikasika izy fa tsy karaha ohatry ny sasany. Ny sasany mihinagna migaka rano izy an-tragnonazy publiena am Facebook aketo. Mihinam-bary izy an-tragnonazy publiena am Facebook aketo. Mandry izy publiena am Facebook aketo. Raha jiaby mikasika izy hain'olo jiaby am Facebook aketo. Zany zao tsy prestige. Prestige, olo migarde prestige zegny tokony ho réservenao tsara ny vie privénao. Ohatra raha ataoko zay am fotoagna zay io, c'est que je fais en ce moment. Le zavatra ataoko am'zao fotoana zao ty, zao zany tsy migarde prestige. Satria maninona? Satria aboakako, asehoko public ny opinionna personnel. Zany hoe hevitrako manokana zany asehoko eto imasombahoaka. Zany zao efa tsy prestige. Oui, tsy migarde prestige Rokia am'izao fotoana. Satria raha olona migarde prestige za am'izao fotoana tsy tokony hiresaka ny hevitrako manokana eto devant-nareo jiaby eto. Fa ny olo migarde prestige zany hevitrany ohatra hoe tsy maneoneo hevitra am raha fatanitany. Zany hoe tsy de tena asehony, zany hoe ino raha agnaty lohany agny. Tsy maneoneo hevitra fatany fa mangina fa juste vadiny, zanany, la famille nazy akaiky ngamba mahay hoe zao hevitra anazy momba raha karaha zao. Asa ataoko hoe ino hevitra Rokia exemple mikasika Facebook. Tokony ho ajana am Facebook sa tokony tohizany? Raha olo migarde prestige zao Rokia tsy tokony amaly imasombahoaka mikasika zegny. Fa tokony angina au moins mba vadia manjanaka Rokia ihany no mahafantatra ny tena valiny avy any am Rokia. Zany zao figardena prestige. Ny olona migarde prestige zany plutôt réservé. Fa nefa kosa cool, tsy miavona, fa ny zavatra momba azy tsy hainao zany. Vitsy ny zavatra hainao momba niny olona. Fa izy miresaka tsara, tsy miavona, tegna hoe cool. Zany ny olona atao hoe migarde prestige. Fa tsy fiavognana, non. Sao de anareo trompe hoe garde prestige de miavognavogna amin'olo jiaby eraky ny vazantany igny. Satria nalaza anao, nanagnanao aby raha nirinao, mandehandeha tôbile, conduire voiture anao personnel anao amin'ny agnaragnanao, managna tragnonao anao, mihinagna zay raha tianao anao, de lasa efa tsy misy dikany aminao e koa misahiragna ohatra. Olo ambony fo tianao atao bonjour ohatra. Exemple, tsy mety zany. Tsy mety, tegna tsy mety. Indrindra fa amin'ny asantsika amin'ny asan'andre artiste. Satria nagnino? Le olo madinika regny, le iavognanao regny, regny mihitsy tegna mampidi bola aminao. De raha ohatra hoe miavogna amin'ny samby artiste mety tsy mampidi bola aminao satria mety tsy andeha spectacle anao. Fa ino mba ambara za hoe ino avantage iavogna amin'olo araiky zay tsy miavogna aminao. Olo miessaye mampiditry relation amicale aminao nefa anao miavogna aminazy. Hoe prestige. Tsy zegny ny atao hoe prestige. De anareo le mbola te hiditra ho za, le te hiditra am resaka monde musique zegny tiako volagnina aketo. Anareo zay te hiditra amin'ny monde ty, anareo volagniko aketo.
Tadidy tsara raha volagnin'ny Rokia zegny e. Tadidy tsara raha volagniko zegny. Andre diable le tia hagnano artiste regny. Le tia hagnano chanteur, tia hagnano chanteuse, te ho lasa olo malaza. Na tsy voatery pihira fa nini raha ataonao raha te ho lasa olo malaza anao. Garde tsara prestige. Prestige ozy atakeo igny. Olo mahay mireserve fiainana anazy personnel. Tsy atao balaoasy zany hoe tsy atao balaoasy amin'olo jiaby zegny fiainana anazy. Fa izy ndraiky plutôt cool fô amin'olo jiaby. Asa azo nandre raha tiako volagny. Cool, mitsikitsiky, tsy miavogno, nazôvy olo miboaka ake tsy hiavognana. Nefa ndraiky tsy raha jiaby mikasika izy ambarany. Anao mahita izy hitanao fo izy olo tsy miavogno, hitanao fo izy olo cool fa raha momba izy vitsy fo hainao. Zany zany olo magarde prestige. Satria hainy mireserve fiainana anazy ho anazy raika akagny. Tsy andeha ataony balaoasy amin'olo ake. Nefa ndraiky en même temps izy zegny réservé fa en même temps très cool, amical. Zany olo magarde prestige. Fa raha ohatra hoe anao ndraiky fiainana anao jiaby ataonao balaoasy amin'ny Facebook aketo, niady mivady anao ataonao balaoasy amin'ny Facebook aketo, mandeha restaurant anao ndraiky vadinao ataonao balaoasy amin'ny Facebook aketo, manambitambanao vadinao ataonao balaoasy amin'ny Facebook aketo, ty hoandro anao mila publier amin'ny Facebook, ty hinagna anao mila publier amin'ny Facebook. Raha jiaby momba anao tsisy misitriky, hain'olo jiaby hainy sarambabem-bahoaka jiaby raha jiaby momba anao. Nefa ndraiky anao miavogno. De hoe zany ny atao hoe prestige? Non. Diso, tegna diso. Tsy zany velivelo. Tsy zany velivelo ny atao hoe prestige. Ka manomboko niany ho an'izay mbola magnano azy, ivoahelo toetry fô. Izy tsy manjary ya tegna tsy manjary izy fifiavôgnana i. Efa lasa tendance amin'ny artiste malagasy le miavogno. Za ty olo tsy mba presque karaha be karaha zegny aketo, mety fahinandre tsara fa za tsy de olo tia magnano koragna aviana buzz na hoe aviana koragna ty ary. Fa izy ty tegna efa tsy digny eky, efa tegna tsy aritra eky fa manjary simba be la culture antsika malagasy fa lasa hoe kofa nalaza mila miavogno. Za malôha tsy mahavita e. Izy koa misy ny mampalaza za agny andro hafa akagny, tsy magnino. Koa tsy tia za anao tsy magnino fa za tsy mahavita andeha hiavogno. Satria antony mahatonga za mivolagna zegny, izy koa tsy tia za anao tsy magnino zegny, matetika anao kafa tsy miavogno, raisiny sasany karaha hoe olo tsy en valeur, olo tsisy raha ilagna izy, olo mitrikitriky, olo mitangatriky. Zegny fandraisan'ny sasany anao kofa tsy miavogno. Anao kofa tsy miavogno igny zegny everiny fa hoe koa tsy mivolagna aminazy anao tsisy oxygène mihitsy mampiditra rivotra amin'ny orognonao koa. Anao tsy miavogno igny zegny raisiny sasany hoe faiblesse, zegny raha tiako volagny. Everiny fa tegna olo araiky mangorohoro aminazy mare igny anao kofa tsy miavogno aminazy. Zegny fandraisan'olo sasany. Nefa tsy zany tompoko, tsy zany. Eto za tegna magnambara anare fa raha za hitanare tsy miavogno aminare, tsy sanatria akory hoe obligatoire le raha. Fa
nitaizagna za tsy nitaizagny hoe andia avonavogna amin'olo aty ary. Za zao izy koa amin'ny endrika za lazain'olo fa managna endrika masiaka. Misy olo mavozo ikoragna aminahy fa rehefa tegna miresaka aminahy amizay le olo anao ma tsy miavogny be karaha ty fo. Nefa raha zegny mety amin'olo sasany mety hoe plutôt souriante fo. Iska raha izy koa fa miaffiché en public zegny toujours mitsikitsiky fo. Nefa ndraiky fiavogna agny mare. Vadiko ino raha ataonao ato, mibognosa ato malaky. Vadiko miala ato karaha zegny. Désolé fa za zatra mikoragna igny tagnana eo fo. Mivolagna amboan'ny tagnana bakany. Nanjary tafipekipekapeka. Regny nandre tsara ndraiky raha volagniko. Izy ka regny nandre boka izy apare. Karaha zegny. Ny fiavogna tompoko tsy zagny ny atao hoe prestige. Izy nazavaiko tegny e. Ialako amizay ato fa mafana be. Ke zegny e. Hoan'ny tanora zay teo lasa olo malaza. Iala aza mieritreritra hoe ka famitagna prestige de tsy maintsy mila miavogna. Zegny raha diso be. Prestige zagny koa fa mipublier amin'ny Facebook anao publier raha tsotra fo fa tsy vie privé-nao jiaby mila hitan'olo aketo. Zegny zao olo magarde prestige. Fa tsy mety, tegna tsy mety hoe miavogna, lasa simba ny culture-ntsika malagasy. Na ire olo vivelany ndray mety ho lany fagna hoe artiste gasy maka fa malazalaza ela Madagasikara aketo de tsy maintsy miavogna. Nefa netsika artiste gasy mbola oulala. Ketrako eto ndraiky donc eto mba tsy atsika artiste gasy mba firy, ambaraza mba firy hoe artiste malagasy nalaza international. Zany hoe mahay azy aby firenena maromaro ivelan'ny Madagasikara. Presque zao artiste malagasy malaza Madagasikara fo. Nefa artiste sasany regny malaza amin'ny firenena firy zare tsy miavogna. Le miavogna efa hitantsika nanakory. Le miavogna efa hitantsika nanakory. Matlaza. Izegny raha tiantsika ho avy amintsika. Aza gaga atsika artiste gasy izy koa malaza ela roa taogno, telo taogno fa vita. Ouais. Marigny ikeko ndraiky hoe izy koa amin'ny appel sy ny tariny marobe zao olo magnamerde. Igny ndraiky malôha tegna ikeko satria raha mba fo hitako. Misy olo tegna mitady hevitra agnamerdiavagna anao fo izy. Na raha andeha valinao mba fa tsy hitanao eky. Fa amin'igny zegny izy koa olo mba bien éduqué izy mba miezaka mamaly ny fomba tsotra fo de raha koa fa hitanao mihoampampagna anao tsy mamaly fo. Karaha zegny. Na izy fa tatoato fogna raha tsara fataon'ny artiste gasy taloha takagny magnameme teny mahery amin'ny commentaire sy publication sy ny tariny.
atoato tegna lasa satria koa raha ataon'andre mpankafy kamba fa misy dila andre magnararaohatra amin'ny artiste hoe artiste zegny de tsy tokony hamaly nefa artiste zegny tsy fô vato tsy voatery ho fô vato fa mba misy fô koa izy regny karaha tsika mba olombelogno karaha tsika koa izy regny ke sao de lasa lava loatra koragnanazy zegny mbola potiko ndraiky ny prestige ny atao hoe prestige tompoko tsy fiavognana e tsy sagnatria hoe fiavognana tsy zegny velively atao hoe prestige bon ya tsy fiavognana velively atao hoe prestige andraso amizay za maka commentaire anandre des gens qui passent alors ça me dérange. Ya fanambinantsoa miasa hektaranao tsy haiko nagnino fa zanantsagna igny tsy haiko hagnano en direct aty narobe atsika fa tapaka zigny noho ny problème na réseau amin'ny tany misy zaty de tsika zao karaha tsy de maro fa apetrako eto fo izy ty de eo koa mizaho an'izay mbola tsy nahita ampotiko ndraiky hoanare zay te ho lasa olo malaza tadidia anitra rokiaty e ny atao hoe prestige tsy fiavognana velively fa olo migarde prestige zegny olo tsy magneky fiaignanazy atao balahoasa amin'ny masombahoaka fa raha momba izy gardeny ninazy manokagna ohatra zao ataoko exemple mihitsy ho an'izay mbola tsy mahay resaka spectacle anao soirénao zegny zao tokony hidiran'ny mpankafinao fa resaka torimasonao ambo fandriagna akagny zegny zao tokony tsisy hidiran'ny mpankafinao ambela igny ho anao rery agny zagny ny atao hoe prestige fa tsy fiavognana sao de mieritreritra hoe miavogny za ty mahatagna prestige za ty de ho lasa be mpankafy be non au contraire miaigna bolo tianao amizegny oui satria na za mihira io koa manko mba misy olo fokoa ankafiziko agny marobe artiste ankafiziko fa raha haiko artiste io hoe niavogny za edy mety tsy de tafankafy eky e karaha zegny koa tan'olo jiaby ke aza andesigny amin'ny fiavognana le raha fô manjary maratra fomba antsika malagasy atsika ty olo tsy tokony hiavogna amin'ny fomba andrazagna antsika satria fihavanagna raha tegna nintsika indrindra fa anao mahita artiste karaha anao lazanao ny 500 ariary fiavognanao 1 million FMG 200 000 ariary fiavognana fo laza amin'ny 500 ariary 200 ariary ndraiky fiavognana fo tsy mety e tegna hitako tsy mety tsy haiko asa nohony za tsy malaza fo mahatonga za mbola mivolagny zegny fa asa koa fa malaza za andro hafa niova fa mety tsy ho za mihitsy olo hitanandre hoe andeha hiavognavogna matetiky za anao tsy miavogna alan'olo alan'le olo miavogna regny satria eritreretiny hoe misy raha ilavanao izy matoanao mikoragna aminazy nefa tsy voatery za zao mbola tsisy artiste niavognako na raiky
miboa eto artista masaky mivolagna hoe navy nangataka vola taminazy takagny za nagnifaky raha nilaiko taminah taty. Tsy voatery hoe mila anao zegny olo araiky fa tsy hoe tsy maintsy misy raha ilany anao, hoe tsy maintsy misy raha itavandrany anao na ino izy koa fa tsy miavogna aminao. Fa le antony tsy mampiavogna igny satria amin'ny malagasy zegny antony mampiavagna mba hitambaragna. Tsao fo sendra amin'ny amare anao sendra ny sarotra, anao tsy olo hitambaragna, anao latsatokana. Miavognavogna anao prestige nefa tsy fiavognana ny atao hoe prestige. Anao amizay amare amizay sagnatria kabary, sagnatria ny vava. Amare amizay anao narary amizay fa tsy vita Madagasikara nefa le moyen andianagna lavitry be agny mety sisy aminao. Eo amizay anao voa havagna miangavy zay malalatagna anao tsy nagnavaka hoe ray andro tsy agnatiny ndraikindraiky olo niavognanao be tary igny mba te hagnampy anao fa noho ny raha nataonao izy tsy afaka izy. Zegny mamy malagasy fihavanagna raha tegna tsara. Zegny fa lava be koragna zegny fa andeha ody za. Voilà. Vonegna hagny raha ty. Andeha atsika. Bye bye, bisous bisous.